Allah aran. Allah itu bukan sesuatu ni. Kembeq? Karena sesuatu itu adalah makhluk. Laguq ni, kalau Imam Nawawi, menurut ilmunya Imam Nawawi, karena mungkin beliau tidak mengikuti ilmu mantik ini, bahwa i'lam annal asya'a ala arba'ati aqsamin. Sesuatu niki araq empat macam sesuatu. Apa katanya beliau? Qala syai'un la awwala lahu wa la akhira lahu wa huwa zatullahi ta'ala. Sesuatu saq ndeq naraq awal, ndeq naraq akhir. Nah, sai nike? Allah. Tapi di sini dia mengatakan Allah itu sesuatu. Karena memang mempergunakan bahasa manusia ini. Lamun mantik no kan bahasa Tuhan kena no, karena Allah itu bukan sesuatu. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamina bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Yang kita sama-sama hormati dan muliakan Al Ustaz Rosidi, Al Ustaz Mazda, Pak Kadus, para asatiz, para tokoh agama, tokoh masyarakat, seluruh jamaah muslimin muslimat hafizakumullahu ta'ala. Alhamdulillah, ngiring bersyukur ojok Allah, leq malem mangkin niki kita semua diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah untuk kita bersama-sama melinggih di majelis ilmu, majelis salawat, majelis Al-Quran niki. Mudah-mudahan tengiring nunas berdoa ojok Allah, semua yang kita baca, yang kita langkah-langkahkan kaki kita leman gedeng sampai jok taoq niki dicatat dan diterima oleh Allah sebagai amal ibadah kita di sisinya. Serta mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Mudah-mudahan kita masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Senenten demen lanjutan tiang tunas ampure, tunas maaf. Sudah beberapa kali tiang akan hadir leq majelis taklim niki, majelis ilmu niki. Laguq nugal deh, jangke tadah tiang lupaq-lupaq terus. Pengajian saq lain, ndeq gapu lupaq leq niki. Pengajian saq lain ni lupaq. Akhir, mangkin temu dateng ya. Niki jamaah kebetulan lamun malem Selase araq doang leq tokol-tokol leq Masjid Batur tu. Masjid Batur, Pesantren Batur, Gedeng Batur, ndeq senol lalo bidang jaan. Jadi, nah, piaran tokol-tokol, tebahas-bahas agama, mereka bisa tenang-tenang hidup. Ilmu. Jari tunas ampure pada sohibul bait, sohibul majelis niki, ndeq tapeminaq-minaq niki entan taq repot. Tiang nani mundang, lamun mauq nolak tangguh. Ndeq bagi hak belemaq-lemaq. Jari, ndeq mengidap sebenar. Aran saq jadwal pengajian lupaq ate endah. Ndeq care tulis-tulis, soal tukang tulis ndeq naraq. Jadi masalah nih. Ndeq care tulis-tulis, Ndeq kuat girang nulis endah. Pokok tengetan lampaq kuat. Nah, jari pas teauq-auqan lupaq saq lain pengajian saq tetep-tetep nike. Setiap malem Selase, malem Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, bis bilang malem. Akhirne bingung te si jadwal ti, ngoneq-ngoneq endah mikir aroan saya nelpon online dulu ngoneq-ngoneq. Si anu tuah tulis ndeq tuah segale macem. Nah, niki jamaah maka tunas ampure ndeq tape saq minaq-minaq paran diriq saq repot-repot laloq nundeq. Maraq atur tiang saq baruq. Tiang lamun kemauq, ndeq perlu saq karing due telu jelo. Nane tepesilaq lampaq, pokok naraq waktu. Laguq ndeq naraq waktu tarasan ndeq mantau jari due telu jamaah masih jari sekeq doang, nane kan. Ndeq mantau jari due telu lamun pelinggih, jangan wah begaq tok-tok tuah. Telu empat jari tuah pelinggih. Kembeq ie bije soal, nah telu empat tuah lebih. Awal kesekeq telu jari ente. Saq bedoe bije jari telu. Tiang telu empat jari genah. Anak ketelu, tiang sekeq. Laguq ie nine-nine doang. Akhirne, nape aranne, ndeq bau jari. Tao saq nine jaq, ie konteqan langkah. Kurang mangkin. Gemen. Kurang mangkin. Oh, mangkin bekurang. Nah, niki jamaah, alhamdulillah. Ape piran bace niki, ya? Tauhid, ya, Aqidatul Awam. Kita sampai pada kalimat, "Falhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli." Baru lupa jok kita pernah. Araq leleq aparat HP mangkin serapuq atau mudah ya. Ape tepite ya araq-araq doang. Ilmu seni lecek-lecek, lecek-lecek leq HP mauq doang ilmu. Laguq lamun te ilmu ni terkadang ini ndeq bermanfaat leq ite. Kembeq lamun mauq ilmu leman HP no, ndeq bini saq sadu-sadu laloq. Sehingga kita perlu pada para guru-guru, para tuan guru, para asatiz. Wabil khusus lamun zaman-zaman laeq kan para ulama-ulama. Laeq kitab dengan masih kadu kertas. Mangkin jaq dengan lueq HP araq kitab. Lamun ndeq bace kitab-kitab ulama ni, lamun dumane ngaji-ngaji ore, anu, ndeq nanu solah idap, apalagi saq girang ngaji-ngaji tetep no ndeq tetap jaq tuni, wah. No jaq tuni, wah, tesejuluq isiq batur. Wah, araq doang. Ilmu ni nu ie lueq, wah, mangkin. Ie ndeq bau saq sombong laloq siq ilmu mangkin. Batur ndaraq saq bungul-bungul laloq, ya, nah, mangkin. Kan ie ceket-ceket doang. Coba bije-bije doang niki saq ngaji-ngaji, kire wah hapal, kebodiq, ya, kan? Nah, nikilah. Zaman sekarang ini bukan masalah ilmu yang kurang. Bukan ilmunya yang kurang. Tapi keberkahan daripada ilmu itulah yang kurang. Banyak orang pinter. Laguq no, iliq diriq doang ilmu ndeq begadu, apalagi nak begadu jok dengan. Maka ilmu lamun tebedoe, ite kadu juluq. Nah, tajah ilmu batur, adeq saq solah-solah, ite jari solah bejuluan. Tajah batur tenang, ite tenang juluan. Timaq talesoq kene batur tenang, laguq nie ye susah-susah diriq idup, jadi endah. Timaq nak beleq belah kitab. Maka kalau cara Nabi, cara Nabi itu, beliaulah yang paling pertama kali mengerjakan apa yang beliau perintahkan. Sehingga saat beliau mengucapkan apa yang, apa namanya, yang beliau ketahui itu menjadi sesuatu yang melekat iliq tiang pelinggih. Coba silaq araq sekeq Cokoh ya, jam. Niki lamun suruq dengan gotong royong, dia paling juluq. Gotong royong. Demen muni leq apa? Demen muni leq batur kena tolong tenu. Aroh-aroh saq ndeq kena tolong tu boleh dateng. Jadi memang harus tiang pelinggih niki belajar pada diri kita pertama. Lamun te bedoe ilmu no, ya ite juluq gawe. Sehingga ilmu itu akan bermanfaat pada orang. Suruq batur tahajud. Nia ndeq uah tahajud. Ya berem-beremin tama. Badaq batur ndeq nini. Besyukur gamaq batur uni. Nia ndeq uah syukur-syukur. Ndeq nini bae. Jadi kitalah yang paling pertama. Sehingga semua apa yang kita ucapkan itu akan menjadi bermanfaat untuk orang karena kita sudah memanfaatkan ilmu itu sendiri. Ite juluq gawe. Nah, maka ulama ini, falhamdulillahi, maka pujian lillahi adalah milik Allah. Jadi dia bersyukur kepada Allah, ulama ini. Jadi dia lebih dulu bersyukur, baru tahu ucapan kena alhamdulillah. Nah, nih. Jadi syukur itu bukan hanya sekedar ucapan, tapi rasa yang kita rasakan di dalam hati. Angen beridap bersyukur. Bukan hanya mulut kena alhamdulillah, tapi angen dan wah berbeh agak sini idap diri. Lamun dengan tetu-tetu syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Maka disebut dalam kitab ini, falhamdulillahi. Maka segala puji lillahi, milik Allah. Al-Qadimil Awwali. Al-Qadim, yang terdahulu. Artinya Allah itu sifatnya adalah terdahulu. Lamun cara bahasa sifat 20 niki, qidam namanya. Allah sifatnya terdahulu. Napi kena terdahulu? Terdahulu, terdahulu. Wah. Hah? Paling julu. Apa napi kena paling julu? Katanya, qadim itu katanya para ulama, apa ni, lupa aku ni. Nah, awal artinya begini. Awalnya tanpa permulaan. Lah, akhirnya apa namanya, tidak berakhir. Awal tanpa permulaan dan tidak ada akhir. Laisa lahu ibtida'un fil wujud. Tidak ada permulaan adanya. Ndeq tame jok akal, kan? Laisa lahu ibtida'un fil wujud. Ndeq naraq waktu naraq. Kembeq ndeq naraq waktu naraq? Ya, waktu saq ade no ndeq naraq. Berembe tande bedoe waktu araq no? Lain maraq ite. Lamun tiang pelinggih kan tanggal sekian, bulan sekian, jam semeni, kelemaq, kebian, kemalem, taoq araq. Lamun Allah qadim terdahulu, laisa lahu ibtida'un, tidak ada permulaan. Kembeq? Karena waktu saat itu tidak ada. Jelas niki? Itu sebabnya lamun Allah nu ndeq masuk akal nia. Ye luah leq akal, kembeq? Karena akal tidak bisa menyentuh tentang Allah. Al-awwal, al-qadimil awwali, yang pertama. Kenapa yang pertama? Karena tidak ada yang lain kecuali Allah saat itu. Maka katanya Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani mengatakan begini. I'lam, katanya beliau itu, I'lam annal asya'a ala arba'ati aqsam. Bahwa sesuatu itu araq empat bagian, empat macam sesuatu. Apa katanya beliau? Tapi ini bertentangan dengan ilmu mantek ini. Lamun cara ilmu mantek, Allah itu laisa bisyai'in nunin. Ye bahasa guru ngelai oleh Mekah aran Asy-Syaikh Doktor Said Ahmad Inayatullah aran. Allah itu bukan sesuatu ini. Kembe? Karena sesuatu itu adalah makhluk. Laguq ni, kalau Imam Nawawi, menurut ilmunya Imam Nawawi, karena mungkin beliau tidak mengikuti ilmu mantek ini, bahwa i'lam annal asya'a ala arba'ati aqsamin. Sesuatu niki araq empat macam sesuatu. Apa katanya beliau? Qala syai'un la awwala lahu wa la akhira lahu wa huwa dzatullahi ta'ala. Sesuatu saq ndeq naraq awal, ndeq naraq akhir. Nah, sai nike? Allah. Tapi di sini dia mengatakan Allah itu sesuatu. Karena memang mempergunakan bahasa manusia ini. Lamun mantek itu kan bahasa Tuhan kena nenu. Karena Allah itu bukan sesuatu. Allah ndeq bedoe awal, ndeq bedoe akhir. Kembe nangkaq ndeq naraq awal? Sengaq suahan Allah no ampun araq aran awal. Jadi sebelum saat Allah itu ada, kata awal itu tidak ada. Jelas niki? Nah, maksud begaq sengget sekecian ni. Lamun seawam-awaman sekecian ni, begaq pada setuju nah mikir ni. Lamun saq napi aran kurangan ilmu dot ngaji janggan pahala, dosa, surga, neraka, wah no jaq kan. Lamun ni jaq terpelajar sekecian. Nah, jadi kenapa Allah tidak punya awal? Karena awal saat itu tidak ada. Setelah adanya Allah itulah baru ada kata awal, waktu baru ada. Nah, itu. Wa sifatuhu ta'ala. Qala zatullahi wa sifatuhu, dan sifatnya. Artin sifat Allah niki jamaah yang 20 niki ndeq bedoe awal, ndeq bedoe akhir. Paden sifat kance zat. Jadi sifatnya Allah itu sama dengan zatnya. Pire kelueq sifat Allah? 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, dan seterusnya. Sai pinaq sifat 20 sana? Yang mengumpulkan sifat 20 itu adalah Al-Imam Al-Asy'ari, ya. Lamun imam-imam saq lain jadi wah kumpulan sifat Allah no 20. Misal Imam Al-Maturidiyah dalam ilmu tauhid. Dia naraq sifat Allah 20. Mbe sifat Allah no wah saq araq leq Al-Quran. Jadi kita yang di Indonesia ini yang beraliran Asy'ariyah, maka kita napi aran, mengikuti Imam Asy'ari, mengikuti Imam Asy'ari yang membuat Allah memiliki sifat 20. Tetap daji niki sifat niki. Bahkan dia simba malam-malam dia jari. Cuma, araq cuma sekecet. Ye muk tiang matur baru. Lueq dengan bedoe ilmu laguq ndeq kadu ilmu, ndeq yakin siq ilmu mesaq. Contoh, Allah niki bedoe sifat 20. Salah satunya misalnya sama, mendengar. Ilmun, mengetahui. Jari pelinggih de mangkin, ndaq paran diriq de ndeq tetaoq siq Allah, entah daq pacu ni. Melinggih leq deriki. Jari, Wikan Allah Ta'ala pelinggih niki nyengke tepacu mangkin. Ndeq napu saq pacu doang, mun taoq siq Allah Ta'ala, atau saq lengeq seno endah. Berarti lamun lengeq ndeq taoq tejari, taoq seno. Cuma ite saq lupaq masalah dan diriq tetaoq seno. Jelas niki? Angkaq dendeq gaweq lengeq nu tetaoq isiq Allah. Kembeq angkaq tetaoq? Karena Allah punya sifat ilmun mengetahui. Ie saq perlu talek leq dalem angen te seno. Allah Maha Mengetahui. Jadi lamun tuah yakin Allah mengetahui, demen taq gaweq semeniq, tetaoq isiq Allah Ta'ala. Kembeq ie sifat, ie taoq. Nah, araq batur bingung sekecil, lain ilmu nenun. Araq batur saq atasan ilmu. Demen begawe, demen lo nyongkol, wah bepupur, bekincu, segale macem. Aneh Allah Ta'ala niki ye wikan keadaan ini bukan bepupur, ndeq sembahyang terus. Kembeq, angkaq misal lain pikiran, anu. Lamun taoq diriq tetaoq dong dendeq menontang. Ni jaq lain bukan anu diriq, nu aneh doang manusie seni. Seharusne lamun taoq keadaan isiq Allah, aruan taq peririq diriq. Tetaoq saq meni repot siq Allah Ta'ala, tenang bae, muni araq keringanan, muni laun kan. Nah, ni jaq aneh doang pikiran, ie aran pikiran saq salaq nu. Itu wah bepupur, wah bekincu, berembe entan tejaq. Wuduq lain ni muni ne kan. Mubazir jari ni. Muni bareh bedalil kan. Mubazir bareh apa-apa hang nake telimuan tadi kan. Bedose jari. Nah, itu namanya pikiran yang salah. Jadi pikiran kita ini dia salah. Seharus lamun taoq diriq te meno keadaan, ngulu ke julu ampun bepupur. Lamun taoq diriq te repot bareh engkah ise dong aruan sembahyang ise. Ni taoq diriq repot mu bareh-bareh. Nah, itu namanya orang yang salah cara berpikirnya. Paham, bukan Allah tidak paham. Laguq ie keruan, taoq paham, Allah Ta'ala ngerti. Wah, jadi lamun lalo lampaq langan, lalo pelinggih tejok ke Bali, lalo pelinggih lalo haji. Nah, nu kan ie toq ngerti Allah Ta'ala siq keadaan, berembe entan. Tapi naat hukum. Jamak, kasar. Kan meno. Ie kenen Allah Ta'ala paham, ndaq pinaq pemahaman diriq. Ni jaq pemahaman diriq siq pinaq kan. Aruan taoq, Allah Ta'ala ite repot ape siq keanu dengan, ni uni kan. Nah, no jauhi salaq entan mikir. Nah, aturan Allah, agama Allah bedoen aturan, bukan dengan pikiran kita. Ie toq bau kene paham Allah Ta'ala. Ni jadi min begawe, paham ni. Iya, ada pikiran aneh, aran. Kembeq, taoq diriq tetaoq, jado ngaruan dan sembahyang segale macem. Nah, niki jamaah jelas niki. Aroan wikan keadaan Allah Ta'ala. Nah, seharusnya hal seperti itu, mbe taoq teinget keadaan saq meno jamaah nyengke taq mele gaweq-gaweq, pegawean-pegawean saq salaq-salaq. Inget, tetaoq isiq Allah lamun gaweq salaq. Ie kene tepahami sifat Allah saq 20 niki. Araq ndeq dait sifat 20 deh. Bije-bije ente doang tu keceket menyanyi kene wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadith qiyamuhu ta'ala binafsihi wahdaniyat qudrat iradat. Muapal isiq bije. Cuma hanya sekedar apal, hanya sekedar Ilmu. Ndeqman ilmu sampai tame jok dalem angen. Lamun tame ilmu seni leq dalem angen, pelinggih wah paling tinggi tingkatan leq apa aran, leq Lombok seni. Jadi, bukan hanya sekedar ilmu, tapi bagaimana ilmu itu yang kita yakini mutu dalem angen taoqne. Dalem angen gamaq tetaoq tiang pelinggih isiq Allah saq meninta. Meno juaq pelinggih saq melinggih mangkin. Wikan ndeq Allah Taala pelinggih saq melinggih mangkin? Taoq ndeq isiq Allah? Nah, kan lamun tetaoq solah ni kan araq idap temaiq-maiq. Nah, niki. Jari, sai bae kene dengan saq gaweq solah ndeq keterima. Lamun taoq diriq tetaoq isiq Allah mun teterima, wah. Jari, dengan saq ndeq keterima no, dengan saq ndeq begawean, ape araq keterima no ngaji leq luah. Nah, niki. Maka, ampoq sampai lumbar ngaji, no kan ite mele ngaji aran. Jelas niki? Iya, dengan ikhlas no. Saq aran dengan ikhlas no, dengan saq hadir ngaji, no ie mele ngaji. Iya, aran dengan ikhlas. Kembe angkat jok te, mele jok te, wah. Ie aran ikhlas niki. Ndeq saq bahas atas-atas lalo. Maraq kelas-kelas pelinggih tadi, wah, tutuq-tutuq siq ikhlas. Ndeq nape tutuq ikhlas, nutis kene gini. Jari, nu, muter-muter dun, tuah, ie muter ngaji, jari, ndeq ikhlas ngaji, ndeq tuah tepaksa-paksa. Ndeq tupaq ngaji, ya kan? Dateng melinggih. Kembe? Karena memang kita ingin menjadi orang-orang yang menjalankan perintah Allah. Nah, niki jaq. Kanggo ndeq ikhlas ngaji. Kanggo, timbang ndeq ikhlas ngaji bae. Laun dateng sendiri ikhlas semua. Ngoneq-ngoneq lamun tuah demen ngaji, mut ketuane dan jauh akan ombe lain. Ndeq ngaji muni tekaringan kan. Nah, niki, ndaq andeq diriq ikhlas. Nu mati tejuluan laun. Jari, saq ikhlas maupun ndeq ikhlas, ngaji bae julu. Ngelinggih setiap malem Selase. Lemaq lamun wah telu empat kali tetep ngaji malem Selase, mu mikir tekaringan. Andeq ndeq ngaji sekali, ndaq kesepidan, kan? Mu berarti tiang pelinggih nu begawean julu ampun ikhlas kene. Ie ampun base guru tie Mekah laeq aran Asy-Syaikh Muhammad Ismail Usman Zain. Dendeq saq sekelas-kelas ite zaman nane. Ulama-ulama doang yang zaman sekarang niki, ni masalah ikhlas ni sengke. Jadi, bukan ikhlas itu menjadi penghalang tiang pelinggih niki gaweq pegawean-pegawean saq bagus. Jari, lamun bagus begawe, aroh, ie ruen doang, die uning kene dengan. Untung bisa bagus dengan. Angkaq anu dengan ndeq tao kene aran. Ndeqman dateng tu ilmu. Dengan belipis, ndeq betedung. Ape muni? Aroh tie sedaq-sedaq tedung, untung be betedung dengan, ndeq salahan tedung, lipis eno salahan dengan. Araq kembe dengan kita-kita leq, ape aran no? Leq TikTok lapah uni. Ini merusak citra orang yang pakai hijab, pakai jilbab, kembe atasnya berempat, bawaan terbuka ini. Untung kaya ape aran nun, saq bejilbab. Dendeq salahan jilbab jaq. Napi salahan? Lepis eno ke salahan, dan dengan angkaq ie macem ruen, ape aran nun, dan bekiring bekelambi. Ni tedung sing salahan. Bawaan taoqne ketat. Atas berempat. Kenaq ne tondeq saq atas. Kenaq bawaq seno salahan, kan ndeq salahan atas. Ni mu aneh-aneh doang kan pade mikir. Jadi yang tidak disalahkan, nah niki. Ini laun dengan betedung kan. Bagus ndeq betedung? Lamun beketat? Ndeq bagus, ketaken no kesalahan, ndeq salahan tenu. Lagi jaq sedaq-sedaq tedung doang muni kan. Ndeq apa sedaq tedung. Nah, niki terkadang kita berpikir kita no mau aneh-aneh hidup ini. Nah, saq ketaken no kesalahan, bukan menyalahkan. Nah, ni. Mulai wan tak dulu. Ane tak teruk doang kan ndeq dami dunie ni dah kan. Tiang yang molah-molah tak mikir. Ndeq naraq jaq te apa iyo-iyo jari. Kelakuq ndeq pacu lom kiamat endah. Kelakuq ndeq pacu kiamat endah. Mulai rasa meno rasa meni lah kan. Nah, niki. Makanya benar kata yang kalimat yang sering kita dengar, ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan umatku itu adalah rahmat. Jadi perbedaan itu bukan untuk saling menghina. Lamun beda, lamun beda jam. Andin sekeq dendeq teleq pendapat. Jari te doang leq bawon dunie ni ye beda-beda. Araq saq jari ustaz, araq saq jari tukang kebon, araq saq bedagang. Laguq jari ustaz sai aja. Coba nih pikir-pikir. Ndeq naraq jari ustaz sekeq-sekeq. Saya ngajar. Angkat dia jari semene, jari ustaz segala, bukan untuk kita sombong, cuma ya jari itu. Ndeq napa pelinggih saq atasan, ndeq napa pelinggih bawaan siq tiang, ya pade sebenarnya. Cuma ya jari kedoang ni kan. Di sisi Allah sai jaga mulia kan, pelinggih jaga saq pacuan kan. Ndak sai penampilan doang pacu malam ni kan. Nah, lamun leq julun Allah no ya. Lamun leq julun Allah no wah ndeq naraq aran tuan guru tu. Ndeq araq aran ustaz. Jadi sai tu, sai saq bagus angen taat beribadah ya. Akramakum indallahi atqakum. Semulia manusia di sisi Allah yang paling bertakwa. Jelas niki. Ndeq napa tiang muliean kance pelinggih, saq muliean pelinggih. Kembeq ndeq tao no leq julun Allah no berembe. Ndak, ie ampun araq kan kalimat di dalam Al-Quran. Allah menceritakan. Allah menceritakan seseorang saq terkenal pacu. Napi unin ayat Al-Quran, "Ma salakakum fi saqar?" Yo, kembeq kati tao melampaq leq nerake Saqar seni mun? Kan side mauq kepacu, nah, yo, gitu kan. Oh, lam naku minal musallin. Aku ni ndeq girang sembahyang. Yo, kan kepacu, maka aku suruh batur doang sembahyang. Aku jadi ndeq. Walam naku nut'imul miskin. Aku ni endah siq suruq batur periak leq anak yatim, leq dengan ndeq naraq. Laguq aku ndeq kuah bai periak leq dengan. Iya, nyuruq-nyuruqan doang. Ngajahan doang. Nah, itu toh ribet tenu hai jari muni ni. Nah, mu demen te bengaq dengan demen lemaq dengan saq pacu-pacu tame nerake. Nah, oleh karena itu, jamaah, kita niki penyebutan doang bedoe, oh, tie jaq tuan guru, tie jaq ustaz. Oh, dengan kita muni. Leq julun Allah saq muliean, ya, dengan saq buruh-buruh dengan sembahyang, mun taat, mun kelelah sembahyang, jaga sembahyang. Jelas niki. Nah, dendeq lemah-lemah semangat jadi dengan pacu. Penyebut doang dengan meno meni, meno meni. Segala macam no penyebut dengan no. Nah, niki. Itu sebabnya orang yang baik hatinya, yang baik jiwanya, entah orang menamakan kita itu menjadi orang napi pun. Maraq cerite Uwais Al-Qarni. Ndaraq dengan saq sadunie jari dengan mulie. Enggaq turut gawe, die ngarap-ngarap diriq. Kance telengoq inaq. Tapi sampai para sahabat Nabi, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali niki jaq tesuruq lemaq lalo pete Uwais Al-Qarni lamun bedait to endeng doe no dengan mulie nike kan. Ampuq ndeq naraq dengan taoq. Ndaq saq tetaoq-taoq siq dengan mulie, maka-maka tame dalem kubur, mut tujaq tampi malaekat, tetu ape kene, pengakuan batur seni. Ye saq, ye tak perlu tepikiran, anu. Lamun unin dengan, tedengah maraq baruq no, dinini tutuq. Ane lamun wah ngaji, mu ngaji, sembahyang, lalu begawean, wah. Ibarat mate, mut tame surge, selesai masalah. Ane halal bihalal, dah tu urus diri. Jelas niki? Nah, kali ini lama-lama semangat ke pelinggih deh. Tiang ya percuma ni melinggih. Kesolahan dengan jaga sembahyang, solah leq batur. Batur, lemah semangat. Aroh, ni dengan saq lemah semangat tu, ni lemah semangat nano. Ni, jadi kita niki bukan nilai kita di hadapan Allah itu, bukan nilai kita di hadapan manusia. Pemaran doang aran. Nah, itu sebabnya siapapun, pelinggih sami tiang, kita menjaga hati kita ini. Jaga, apalagi sampai wah merasa idap, tetaoq isiq Allah, jangan pelinggih, paling atas nah tu. Ndeq tebani kembe-kembe terus, nu tegawe tetaoq. Ane, apalagi saq lengit angen tetaoq isiq Allah. Nah, itu sebabnya tiang pelinggih niki berajah. Nah, tiang sifat 20, adeq ie betalep tetu leq dalem angen, ya Allah, idup niki ndeq naraq aran keluhan terus. Daraq dengan mengeluh-mengeluh itu. Jangan. Engkah ke bingung, engkah ke susah. Ya, kembe angkaq mendie side batur lo. Angkaq maq susah si batur haq menun. Kadang pikiran diri batur. Ane lamun serminan saq ndeq pacu batur due, mudahan saq pacu. Ni dem ketopong batur, aro die ketopongan doang. Muni untung ketopong batur, angkaq ketopong salah anu. Jelas niki. Nah, ndaq meno die tekanggo. Nah, ye ampuq. Nah, piaran, lamun bekedopong batur, ye bagus atau ndeq? Wah, wah selesai. Made ndeq ribet deh, tie ruen doang, tie mudi lamun noni cari, tie tuni balik, lain nuni balik. Angkaq maq pikiran leq mudi, no leq julun bebagus. Nah, niki. Nah, begitu mudahnya hidup ini. Laguq sin ribet isiq ide pikiran, ie aran pikiran, salaq tipaq ngaran. Nah, niki. Mudah-mudahan ie ampuq iniq tenang ni jamaah. Kembe pelinggih saq ibu-ibu niniq tenang. Insyaallah nunani leq pikiran ape jaq tekelaq lemaq lagu ni. Berbeda di aru lo toaq anu. Nyari die. Bareh keluiq barang ibu kecek-kecek pinaq jari urap-urap, selesai. Wah. Nah, niki. Ya Allah, maraq dengan saq idup sampai lemaq kelemaq, ndeq tao bareh mati. Nah, ie ampun de. Berencana boleh, tapi bukan dengan rencana itu kita tersiksa. Kenapa? Karena yang terjadi itu ketentuan Allah, bukan rencana kita. Ndeq rencana tiang pelinggih yang terjadi, tapi yang terjadi itu adalah apa yang Allah tentukan. Ie kene tao sifat Allah aran iradah. Iradah berkehendak, kudrah kuase mampu. Lamun tuah inget kene leq dalem angen, ya Allah, siq mai idap idup. Karena kenapa kita hidup kita sulit? Karena kita lupa tentang sifat-sifat Allah ini. Nani pokok lamun ndeq meni, ndeq temeni, ndeq meni, ndeq te. Ya Allah. Tiang araq pinaq ke, nah, piaran pondok kocek-kocek jam atur balik. Lueq senoni dengan. Lueq biase no jaq. Resiko gawe bagus wah. Laguq ndeq peduli. Enggaq nuni demen jari nunas jok Allah. Ya Allah, siq ikhlas batur beramal leq pondok ni, ya Allah. Muq nane jaq kembe ni. Lamun ndeq isiq jaq uli ape kene napal dengan ni. Muara saq soloq-soloq kanak sekeq due mondok. Bagus araq kance gawe bagus lah. Buka kitab ngaji mu selesai. En lueq ke, en kedi ke, masih juaq pade kata ngajahan kan. Angkat tiang telu lamun jamaah tundang telu, telu dateng telu wah ngaji wah pade ndeq ngaji masih juaq timaq telu kance lueq. Apa ya aku? Nah, dia mau dia bingung gitu dengan lueq kance kedi dia. Laeq tiang buka pengajian leq bale jamaah inget tiang. Neken kan ndeq kuah ndot leq bale siq lalo ngelenin ngaji doang tekomplain ke siq pedaren senine. Angkat dengan doang siq majah, no aku ndeq majah kuni. Oh, ni nyalaq tadi. Oh, nah ni jaq lamun jelo Had sore, ti jaq ndot leq bale. Jam kembe ngaji buka kitab. Buka aja senine diri jamaah mesaq. Mesaq nampak senine diri jamaah. Ndeq araq, ndeq kuah badaq batur kene araq ngaji ndeq kuah. Ndeq semel dia. Jadi saq nyiar-nyiar anu ndeq semel. Buka kitab senine jadi anu sekeq. Apa aran jamaah? Jadi sebiji wah. Baik buka kitab. Nah, dia wah selesai, kita terjadian kopi, mangan, semua lah, ya kan? Nah, ni dia, tapi terkomplain ke soal. Ite jaq muni ndeq muhajah muni dengan doang di rumah aja. Kebetulan memang ndeq kuah ngaji leq bale. Tetaoq ni siq dengan angkat ndeq badaq dateng kance due telu. Ngoneq-ngoneq leq bale no dia sebaik. Gamaq nyalaq nah niki. Dia tu tak pinaq apa tu tak ngaji. Oh, tak pinaq aula, pinaq jamaah pinaq aula. Demen pinaq aula macam dengan-dengan ngaji mula dateng. Mula wit katanya. Mula ya dengan kah ngaji no bekelor doang maka laku. Ngopi segala macam. Ongkah mampu akhirnya. Kembe mula elok kade. Ya Allah, mula ya bekelor, tengopi, ngoleh-ngoleh muni daraq bekelor, daraq si tengopi garingan. Ni bobok pepis wah tewas ya. Ya Allah. Jadi asal usul no menu. Lueq dengan mengonek-ngonek, aneh. Padahal kanak-kanak ni ada saq ngapal. Empo guru sore-sore tetep pilih aula kebetulan gerah nah tekadu sekali seminggu ni. Pinaq aula kanak ngaji bilang sore ngapal Quran. Ngapal Quran ngonek-ngonek dengan doa no ngewakafan anak. Tepinaq madrasah. Ah, adeng-adengan. Ni amal jamaah doang. Enggak nuning kenunas. Demen jari, ya Allah, wah jari madrasah. Ndeq napa ndeq taoq siq Allah Taala, entah jari jaq. Cuma araq unik saq ngeraos-raos, masuk Allah Taala kan. Masuk pelengeh, coba susah. Tetaoq dan ndeq susah siq Allah. Angkat beri berdoa no. Cuma ada syarat unin tuan. Laporan dengan ndeq napa saq lain ngelapor ni Allah Taala mendewikan. Taoq. Kembe angkat berdoa. Supaya itu, keadaan itu menjadi syarat perantara kita ingat kepada Allah. Araq unin terus. Ya Allah, ya ikhlas-ikhlas dengan beramal, ya Allah. Nani lamun ndeq naraq murid Musa, ya apa kena bangunan seni mungkin. Alhamdulillah, araq dateng dengan ngaji 10, 20 dengan dateng sekolah. Alhamdulillah, pun ngaji. Ndeq kuah mikir beleq. Bahkan tiang nunas, ya Allah, dendeq jari dengan beleq, ya Allah, kembe susah kelaun, lelah kepikiran, uni ke. Iman saq secukupnya, wah, ni pokok kehidupan, uni. Enggak uni kemikir. Dendeq pinaq jari beleq pokok kehidupan, wah, soal ngamal batur, ni, uni. Kembe ni ampot jari dengan beleq no. Lelah. Coba sih dengan beleq-beleq tie, ndeq semel, bekelor ke beli bakso kan di langan. Susah hidup dengan beleq-beleq tie. Kemudian jauh ni kan ni molah hidup, ke langan tok langan. Ya Allah. Ya Allah, molah sebenarnya. Beli nasi 3.000, nasi apa? Nasi kaput apa 3.000? Nasi balap. Ya, beli nasi balap, tokol, bekelor, lampaq. Ya Allah, molah kan hidup ni, sengkel ni hidup ni. Santer siq molah berarti ye ribet siq pikiran pelinggih terjadi. Nah, ite pesusah diri kan itu ada kesusahan nih. Ya Allah. Ane gawe kewajiban sembahyang lime waktu. Selesai sembahyang, mau terlalu apa tegawe, mau tegawe. Araq rezeki. Nginding anak kepeng, lamun ndeq naraq, ndeq naraq, ni ape kuni? Ape duni lamun ndeq naraq? Berangkat ke naraq. Ndeq naraq, lamun periak kita, berarti kan side siksa si diri mesaq, ada nu. Ya, Allah, oke. Nggak niki, niki. Mau darah, ada bodoh. Niki. Ya Allah. Ndeq tao aran ndeq naraq, badaq, ndeq tao aran ndeq naraq, no. Kembeqn, kanak lamun tao araq doang, susah telaun, sampai beliqn manjing. Tiang, ya. Leq anak kenu leman laeq. Lamun kene ndeq naraq, ndeq naraq. Aku gak kalau maling dunia profesi ku nih kene. Ndeq naraq, lalu mengkede. Naraq kepeng itu. Saksi, napa duni no barang ndeq naraq. Gerah pada ndeq naraq di, supaya anak kita tahu namanya tidak ada. Ndeq usah selapuq araq. Lamun araq, ya uli molah taq belian, ndeq jari masalah. Lamun ndeq naraq, mau berembe mentang. Lalu berutang. Yang lo berutang, ye pikiran lemaq, ye sim susah kan. Kan lo bingung terjadi. Kita harus belajar. Siti Fatimatuz Zahra. Siti Fatimah niki ngendeng jok Nabi, adeq saq tebelian cincin, tebelian tiki, anting-anting. Nabi, base Nabi ni, wah, bace ni aneh. Ni saq demen ngendeng anak langsung tebelian ni HP milik nanak, lalu belian HP. Salaq jari lemaq, sai yang salahan anu. Gerah masalahan dengan Jakarta tu. Ite meno ndak gawe jauh bije jari. Nah, oleh karena itu, belajar dengan keadaan niki. Jujur isiq keadaan tenu jok bije jari, insya Allah solah. Laguq nike ni kaye periak, kaye periak. Ni ada kayean kalingan di batur kan. Kan susah kan. Nah, maka ada nu hidup niki, begitu mudahnya hidup kita ini, jangan kita mempersusah, memperribet diri kita sendiri. Laguq araq ise wani jam 8 wani. Lemaq lanjutan aneh malik. Hah? Wah, jam 8 ni. Nah, iya, lemaq jam 9, satu masih. Lemaq jam 9 ni. Karena Anwar. Nah, ni kita tu lemaq jam 9. Luar biasa. Jam 8 wani, nggih, lemaq jam 9 ni. Luar cekat-cekat dalam. Nggih, lemaq malik aneh. Ngopih uni lemaq apa, jaq uni muni lemaq malik. Nah, ini mudah-mudahan ada manfaatnya. Sampun niki hatur tiang. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keselamatan dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Betul. Mari kita berdoa dengan doa.